Kristiyanong kaniguan, sindang sa tungarugan. Sa gawing urog karay, ang buot na matiwasay. Sarong nindang mabansa, yung gayo arugunta. Isay manamay agum na. Kung say-sayang butbaga, day marayo sa inda. Ang hirak mahal na grasya, tarayan paraiwal. Magribok banggi aldaw. Napanunin ka munduan, tulos na madadayhan. Ang grasyang urog ka mahal, urog ka rayang sundon. Isay manamay agom. Si Josep yung arugon, si Maria mapagampon. Tutuninong mansarong, kaya kung sisay kang tao, may agom katugang ko. Ugali mo bagon mo, nga ni magkam tanagayo. Ginawa sa paraiso na ngunyan magugmag ka na. Halion ang balaho ba? Tay pinangidam na ni ka, duwang persona. Aning Trinidad Santissima.